איז די זאך אזוי, נעכטן האט מען געזען, מען האט אנגעהויבן זען די שאלה וועגן קינוי פירות און קינוי הגוף, so די מעשה איז געווען אז א פרוי האט האט געגעבן א מתנה פאר איר זון איר נכסי מלוג, דאס איז געווען די מעשה? יא. Basically, so וואס איז די situation מיט די נכסי מלוג? נכסי מלוג איז נכסים וואס א פרוי ברענגט אריין ביים חתונה, און זי האלט די גוף און די מאן עסט פירות. איז יעצט איז דא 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 א שיטה איינער האט די קינוי פירות איינער האט די קינוי גוף זי האט אוועק געגעבן איר גוף פאר איר זון און נאכדעם איז זי געשטארבן איז יעצט ווען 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 זי איז געשטארבן האט רבי ירמי' בר אבא איבערגעגעבן די האט איבערגעגעבן די נכס פאר פאר די זון די קינוי פירות מיט די קינוי הגוף ווייל ער האט געטענה'ט אז ער האט א ראיה פון די משנה אז קינוי פירות לאו כקינוי הגוף, דאס מיינט אז דער וואס own ט די פירות איז נישט כאילו ער האט א מורא'דיגע שטארקע קינוי דא אזוי ווי ער וואלט ווען גע own ט די גוף, און ממילא דאס מיינט אז דער וואס own ט די קינוי הגוף האט א געוויסע autonomy, און די autonomy לאזט דעם מענטש עס פארקויפן. ווייל וואס איז געווען די ראיה? די ראיה איז געווען אין די משנה, ס'איז דא א משנה וואס זאגט אז אויב א טאטע מיט א זון איינער האט די פירות און איינער האט די גוף, meaning, די טאטע האט די פירות, די טאטע האט געגעבן פאר זיין זון די גוף, און די זון האלט, און די טאטע האלט פאר זיך פירות, די הלכה איז אז ביידע קענען עס נישט פארקויפן אינגאנצן, אויב די זון האט עס אבער יא פארקויפט, איז קען ער קען עס פארקויפן, אז אויב ער גייט שטארבן אפילו ער שטארבט בחייו פון זיין טאטע גייט עס גיין צו די לוקח, דאס מיינט אז די קינוי פירות וואס די טאטע האלט ביי זיך איז נישט עפעס מורא'דיג שטארק, דאס הייסט נישט כקינוי הגוף. איז אויב די קינוי פירות פון די טאטע איז נישט גענוג שטארק, איז די קינוי פירות פון די מאן אויך נישט שטארק גענוג אז עס זאל stop ן די מאמע פון געבן די שדה פאר פאר איר זון. דאס איז וואס מען האט נעכטן געלערנט, מען האט געלערנט די ראיה. יעצט האלט מען דא ביי די פלאץ ווי די גמרא זאגט אז עס איז נישט קיין ראיה. פארוואס איז נישט קיין ראיה? אהדרוה לקמיה דרב יהודה. האט מען געשיקט, מ'האלט דא סוף פ"ח עמוד ב', די לעצטע שמונה שורה, אהדרוה לקמיה דרב יהודה, האט מען געשיקט די ראיה פון די משנה וואס רבי ירמי' בר אבא געברענגט פאר זיין דין צו רב יהודה, וואס רב יהודה האט זיך געדינגען מיט אים, און רב יהודה האט געזאגט אז מ'דארף עס יא געבן אז די מאן באקומט עס, נישט די נישט די נישט די זון. אמר להו הכי אמר שמואל זו אינה דומה למשנתינו. שמואל וואס ער האט נעכטן נאכגעזאגט בשם שמואל. אז די מאן באקומט אלעס, שמואל האט געוואוסט שוין פון די משנה, און שמואל האט געזאגט אז ס'איז נישט דומה צו אונזער משנה, פארוואס? אונז ווייסן מיר נישט פארוואס, אבער ס'איז נישט דומה צו די משנה. מאי טעמא אמר רב יוסף, זאגט יוסף כ'וועל דיר זאגן פארוואס. לאמיר דא, איינער, מ'דארף אביסל אוועקשטעלן די צוויי cases. אין ביידע cases איז דא דא א שותפות קינוי פירות מיט א קינוי הגוף, איינער האט א קינוי הגוף איינער האט א קינוי פירות. אין איין case, אונזער case, נישט די case פון די משנה, אונזער case איז א מאמע וואס האט געגעבן די פעלד פאר איר זון, יא וואס איז אונזער שאלה? א מאמע האט געגעבן א פעלד פאר איר זון, די מאמע האט נאר קינוי הגוף, איר מאן האט קינוי פירות, איז די איז און זי האט געגעבן א מתנה פאר איר פעלד פאר איר זון פאר זי איז געשטארבן. דאס איז אונזער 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 case. די משנה'ס case איז א טאטע מיט א זון. So לאמיר, איז וואס איז די מעשה פון די טאטע מיט די זון? אז דארט קען די זון יא גיין פארקויפן זיין גוף, און ווען ער גייט שטארבן גייט זיין לוקח, ווען ווען ער גייט שטארבן, ווען זיין טאטע גייט שטארבן, נישט ווען ער גייט שטארבן, ווען זיין טאטע גייט שטארבן און די און די און די פירות גייט ווערן released, גייט עס גיין צו די לוקח. פון דעם זעסטו אז די מכר פון די זון איז שטארק, אז קינוי פירות לאו קינוי פירות לאו כנגד. איז פארוואס איז נישט דומה צו אונזער משנה? זאגט ער ווייל אונזער משנה דו ווייסט פארוואס דער זון האט דא א שטארקע קנין אז ער קען עס פארקויפן אפילו בחייו אפילו אויב ער שטארבט בחייו פון זיין טאטע ווייל למעשה דער קינד גייט anyway ירש'נען און היות ער איז ראוי ליורשו און ממילא האט ער א שטארקע קנין אין דעם וועגן דעם קען זיין איבעראל קינוי פירות איז יא כקינוי הגוף און וועגן דעם אין דער case למשל די פרוי קען נישט פארקויפן דער פעלד ווייל איר מאן own ט די קינוי פירות און זיין קינוי פירות block ט block ט איר פון איבערגעבן דעם פעלד א מתנה. איי פארוואס ביי א זון און א טאטע ארבעט נישט אזוי? ווייל דער זון גייט ירש'ענען זיין טאטע anyway ממילא ווען זיין טאטע געבט אים די גוף האלט ער נישט די פירות אזוי שטארק. זאגט די גמרא ס'איז געהאקט אין קאפ, ווייל אזוי ווי א זון ירש'נט זיין טאטע, א טאטע ירש'נט א זון אויך אויב דער זון האט נישט קיין קינדער. און ממילא קענסט דיך לערנען די משנה איז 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 קענסטו לערנען קענסטו לערנען איז איז ממילא איז לאמיר לאמיר זעהן אינעווייניג. מאי טעמא רבי יוסף בשלמא אי תנא איפכא, אויב ס'וואלט געשטאנען פארקערט הכותר נכסיו לאביו, איכא למיפשט מיניה מינה דקינוי פירות לאו כקינוי הגוף. אויב ס'וואלט געשטאנען הכותר נכסיו לאביו. דהיינו די זון געבט פאר די טאטע די גוף, און די זון האלט די פירות זיך פונקט פארקערט פון אונזער משנה, איז דעמאלס וואלסטו געקענט זען טאקע אויב די טאטע קען עס פארקויפן און די טאטע שטארבט בחיים פון די זון און ס'גייט גיין צו די לוקח קענסטו מדייק זיין פון דעם אז קנין פירות לאו כקנין הגוף. אבער אלא השתא קתני הכוסר נכסים לבנו, איז די סיבה פארוואס די זון קען עס פארקויפן און עס גייט ארבעטן איז נישט ווייל קנין פירות לאו כקנין הגוף, נישט ווייל קנין הגוף די קנין פון די קנין הגוף איז אזוי שטארק, נאר משום דראוי ליורשו. אמר ליה אביי, עס איז נישט אמת, אטו ברא ירית אבא אבא לא ירית ברא, א טאטע ירש'נט די זון אויך, ממילא ווען ס'וואלט געשטאנען פארקערט וואלסטו אויך נישט געזאגט אנדערש, און ממילא איז קענסט נישט מדייק זיין פון די משנה אז ווען ס'וואלט געשטאנען אזוי ס'וואלט געשטאנען אהין ס'וואלט געשטאנען אהער. נאר די סיבה פארוואס די טאטע האט דא געשריבן די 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 סיבה פארוואס וועסט מיך זאגן אז ס'איז נישט דומה איז ווייל דא איז לאברכוני נכסי מבראי כסא. אז וואס איז דא געשען? אז פארוואס האט די טאטע דא געגעבן פאר די זון די פעלד? זאל ער ווארטן ביז ער שטארבט, וואס וויל ער עס אים געבן? ווייל ס'דא אנדערע ברידערס דארט, און די טאטע. ניין, I'm sorry, איך האב געמאכט א mistake. פארקערט, ער זאגט אזוי, ווען ווען א זון שרייבט פאר זיין טאטע, ווען א זון גיבט אוועק פאר פאר זיין טאטע די נכסים, איז ווייל ער וויל עס אוועקנעמען פון זיינע אייגענע קינדער, right? ער וויל עס אוועקנעמען פון זיינע קינדער זאלן נישט ירש'נען, און וועגן דעם, אין אין אזא case וואלסטו געזאגט אז דעמאלטס אויב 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 ס'ארבעט זעסטו אז קנין הפירות אז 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 די קנין הגוף איז זייער שטארק, יא, אויב אויב די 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 זון, ווייל דעמאלטס ער וויל עס להדיא אוועקנעמען. מה שאין כן, זאגט ער, אבער למעשה די זעלבע זאך איז הכא נמי, לאברוחינן דנכסי מאחוה קאתי. בעיסיקלי ער זאגט אז נישט קיין חילוק וואס דו גייסט זאגן, ס'איז נישט קיין חילוק, דו קענסט נישט מאכן א חילוק אין די משנה צווישן א טאטע פארקויפן פאר זון און זון פארקויפן פאר זיין טאטע, ווייל whichever סברא דו גייסט זאגן ביי איינער גייסטו זאגן ביי די אנדערע, און ממילא אין די משנה אליין איז נישט מוכרח בכלל אז. אז די אז ס'זאל נישט זיין ריין קנין פירות לאו כקנין הגוף. פשטות פון די משנה קומט אויס קנין פירות לאו כקנין הגוף זעהן מיר נעכטן established. און אויב אזוי איז עס א קשיא אויף רבי יהודה. רבי יהודה געפסקנט, עס איז א קשיא אויף שמואל. רבי יהודה בשם שמואל האט געפסקנט אז אין די case ווי די מאמע האט געגעבן א מתנה פאר איר זון, איז וואס וועט די הלכה זיין? אז די אז די מתנה גייט צו די מאן. לכאורה פון אונזער משנה זעהט מען קלאר קנין פירות לאו כקנין הגוף, פון די משנה דא אין מיט די בן מיט די אב, איז די דא שטייט קנין פירות לאו כקנין הגוף, און אויב קנין פירות לאו כקנין הגוף, דארף די מאמע יא קענען אוועק געבן, ווייל די פירות וואס איר מאן האט דארף נישט דארף נישט איז נישט שטארק גענוג עס זאל קענען איר מונע זיין פון איר קענען אוועק געבן איר מתנה, איר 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 קרקע. זאגט די גמרא אין הכי נמי. גיב מיך א split second, איין מינוט. יא, על כל פנים זאגט די גמרא, ווי האלטן אונז? אלא מאי אינו דומה למשנתינו, וואס הייסט מאי, וואס הייסט אינו דומה למשנתינו, meaning אונזער משנה זאגט דאך אז א טאטע מיט א זון קנין פירות לאו כקנין הגוף, איז אויב אזוי פארוואס די פרוי וואס גיבט עס אוועק פון איר מאן זאגסטו נישט די זעלבע זאך? זאגט ער משום תקנת אושא. ס'דא א תקנה וואס הייסט תקנת אושא, וואס איז תקנת אושא? אושא איז א פלאץ ווי די ווי חורבן בית שני פאר די חורבן, דורכאויס תקופת החורבן איז די סנהדרין געגאנגען אין גלות, די סנהדרין איז געגאנגען פון די לשכת הגזית אין ירושלים, עס איז געגאנגען אין גלות און געמאכט צען stops, איינע פון די stops איז געווען א שטאט אין גליל וואס הייסט אושא, און די אין די שטאט דארט האבן האט די סנהדרין דארט האט געמאכט א תקנה, וואס איז די תקנה? אמר רבי יוסי בר חנינא באושא התקינו, האשה שמכרה בנכסי מלוג בחיי בעלה ומתה, הבעל מוציא מיד הלקוחות. אין הכי נמי. בעצם קנין פירות, יעצט קען מען אפילו, מען קען, מען קען אביסל ארויסגיין פון די גאנצע פלאנטער פון נעכטן, מען קען אנהייבן אריינגיין אין די נייע פלאנטער פון היינט, so מען קען focus ן. אזוי, וואס איז די מעשה? די מעשה איז אז אונזער שאלה דא איז אזוי, א פרוי ברענגט אריין צו איר חתונה, ברענגט זי אריין איר אייגענע נכסים. קען זי פארקויפן די נכסים ב אין meaning אזוי, זי קען עס פארקויפן, די שאלה איז, וואס גייט געשען אויב זי שטארבט פאר איר מאן? אויב איר מאן שטארבט פאר איר, גייט עס גיין פאר וואו ס'גייט. די שאלה איז וואס געשעט אויב זי שטארבט פאר איר מאן, גייט עס אריבערגיין צו די לוקח, אדער גייט עס נישט אריבערגיין צו די לוקח? רבי ירמי' בר אבא געפסקנט אז עס גייט יא אריבער צו די לוקח, פארוואס? ווייל קינוי פירות לאו כקינין הגוף, דאס מיינט די קינוי פירות וואס איר מאן האט איז נישט כאילו ער own ט די גוף אויכעט, ער own ט נאר די פירות, און ממילא אויב די גוף גייט אינגאנצן אוועק גיין ווייל ס'איז געגאנגען צו א לוקח, איז ווילאנג זי לעבט נאך זענען די פירות משועבד צו אים, אבער ווען זי שטארבט גייט עס אריבער גאנצן צו די לוקח. דאס איז געווען זיין הלכה און ער האט א אפענע משנה וואס support זיין case, און די גמרא האט נישט געקענט אפפרעגן זיין משנה, דאס מיינט אז פון די משנה קומט טאקע אויס אזוי. איי פארוואס האט זיך שמואל געדינגען? ווייל ס'איז געווען א תקנה אין אושא נישט אזוי? ס'איז געווען א תקנה אין אושא אז א פרוי וואס פארקויפט נכסי מלוג בחיי בעלה, אויב זי שטארבט בחיי בעלה, ירש'נט עס די מאן. מ'נעמט עס אוועק פון די לוקח די גוף און ס'גייט צו די מאן. פארוואס האבן חזל דאס מתקן געווען? זיי האבן נישט געוואלט ס'זאל זיין א רייבעריי צווישן די מאן און די פרוי, אז די פרוי וועט גיין און זי וועט פארקויפן איר נכסים, און די מאן וועט זיין אייביג upset, ער וועט מורא האבן, ער וועט טראכטן פון אירע life insurance policy, וועט זיין אויב זי וועט שטארבן ערשט. מען וויל נישט מען וויל נישט זאל זיין די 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 tension צווישן די מאן און די ווייב, און ממילא די תקנה איז געווען אויב די פרוי שטארבט ערשט, ירש'נט עס די מאן, און finish. אפילו בעצם מדינא איז נישט אזוי. מדינא קינוי פירות לאו כקינין הגוף און זי קען עס יא פארקויפן, too bad. פיין. אמר רב אידי בר אבין אף אנן נמי תנינא, איז דא א משנה וואס support תקנת אושא. meaning תקנת אושא ווערט נישט דערמאנט אין די משניות, אבער אונז האבן געטראפן אז די משנה אנערקענט שוין אין די תקנה. פארוואס? מעידים מנו באיש פלוני שגירס את אשתו ונשא כתובתה. עדים זענען געקומען און זיי האבן געזאגט אז אונז זעמער מעיד אז דער מענטש האט גע'גט זיין ווייב און האט איר געצאלט כתובה. יעצט די גאנ יעצט למעשה וואס איז די אמת? ומשמשו און והרי תחתיו ומשמשו זי וואוינט נאך מיט אים ס'איז שטות די גאנצע מעשה הייבט זיך נישט אן ונמצאו זוממין איז די עדים זענען זוממין וואס דארפן זיי צאלן? וואס האבן זיי מפסיד געווען פאר די פרוי? זיי זענען געקומען זאגן אז די פרוי האט שוין באקומען כתובה זי האט גע'גט און זי האט שוין באקומען כתובה איז די וואס וואס האבן די עדים דא די עדים זוממין וואס האבן זיי איר געוואלט פארלירן? זיי האבן איר געוואלט פארלירן איר כתובה יא? ניין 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 ניין. זיי זענען געקומען מעיד זיין אויף א נארמאלע פרוי וואס האט חתונה געהאט וואוינט מיט איר מאן אז זי איז שוין גע'גט און זי האט שוין באקומען איר כתובה. און זי האט א כתובה לאמיר זאגן פון 5000 דאלער. איז יעצט זיי האבן איר געוואלט דערלייגן, זיי האבן געזאגט זי האט שוין באקומען די 5000 דאלער. איז וואס דארפן די עדים זאל מען איר צאלן? זיכער נישט. פארוואס? ווייל א כתובה איז נישט ווערט 5000 דאלער. א כתובה איז קען זיין די פרוי גייט שטארבן ערשט, קען זיין גערעכט, אבער וויפיל האבן זי, עדים זוממין דארפסטו evaluate ן וויפיל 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 די monetary value וואס זיי האבן איר מפסיד געווען. ווארט. זיי האבן געזאגט זי האט שוין באקומען די כתובה. גערעכט. איר כתובה איז ווערט 5000 דאלער, מיינט she got ניין, איר כתובה איז 5000 דאלער, וויפיל איז עס ווערט איז נאך א שאלה. איך פרעג דיך ווען איך קויף א loan. 5000. ניין! נאכאמאל. זיי האבן געזאגט, בסדר אבער ס'גייט נישט אזוי, זיי האבן געזאגט זי האט באקומען איר כתובה. right? דאס מיינט אז זיי האבן איר געוואלט מפסיד זיין די value פון איר כתובה. זייער גוט. וויפיל איז די value פון איר כתובה? 5000 דאלער איז די כתובה, וויפיל איז די value? וויפיל וואלסטו עס אפגעקויפט פאר? ניין, אוודאי קענסטו. אויב א חתונה געהאטע פרוי, אויב א חתונה געהאטע פרוי קומט צו צו דיך יעצט, יא, און זי זאגט דיך זי וויל דיך פארקויפן איר כתובה, וויפיל, איר כתובה איז 100,000 דאלער, וויפיל קויפסטו עס פאר? ס'ווענדט זיך אזוי, ס'ווענדט זיך ווי אלט זי איז, ס'ווענדט זיך ווי אלט זי איז, ס'ווענדט זיך וואס. וואס? גערעכט. נו. נו. ניין, א property האט א market value, די כתובה, דאס איז די שאלה, א property וואס איז ווערט א מיליאן דאלער איז ווערט א מיליאן דאלער. א כתובה וואס איז א כתובה וואס איז 5000 דאלער איז נישט ווערט אפשר אפילו נישט איינס אויך נישט. אויב ס'איז א דרייסיג יעריגע פרוי וואס האט גוטע שלום בית, איז נישטא קיין שום סיבה אז איינער זאל קויפן די כתובה. וואס איז א נפקא מינה אבער, די שאלה איז וואסערע monetary value האבן זיי געוואלט איר מפסיד זיין, דאס איז די שאלה. הא? נישט דא קיין liability, נאכאמאל נישט דא קיין liability, נישט דא קיין liability. זיי האבן געוואלט זאגן אז זי האט שוין באקומען די געלט וואס מ'איז איר שולדיג. די שאלה איז וויפיל געלט סוף כל סוף אין די market האבן זיי איר מפסיד געווען. סתם פייניגן א מענטש. איז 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 די איז די וואס בית דין זאגט איז זייער פשוט, מען גייט evaluate ן זייער marriage, זייער עידזש, מען גייט אריינלייגן אלע, וויפיל וואלט א נארמאלער מענטש אין די גאס געוואלט קויפן די כתובה פאר? יעצט יעדע כתובה האט א אנדערע value, ניין ניין ניין, עס ווענדט זיך וויפיל די כתובה איז, right? לאמיר זאגן די כתובה איז 5000 דאלער, איז וויפיל וואלסטו געקויפט די כתובה? איז דאס די שאלה, און אזויפיל דארף מען נישט צאלן. לאמיר זען די זאך אינעווייניג. אין אומרים ישלמו כל כתובתה. אלא טובת הנאת כתובתה, דאס דארף מען צאלן. וואס מיינט די טובת הנאה? איזהו טובת הנאת כתובתה? וואס מיינט די טובת הנאה? ס'מיינט נישט די ווערט פון די כתובה, ס'מיינט אומדין מ'שאצט כמה אדם רוצה ליתן בכתובה של זו, שאם נתארמלה או נתגרשה, אז וואס זענען די factors? איז אזוי, נתארמלה או נתגרשה גייט גייט מען עס באקומען, אבער אם מתה ירשנה בעלה. אויב זי גייט שטארבן פאר איר מאן, גייט איר מאן באקומען די כתובה. אזוי איז די rule, די מאן באקומט די כתובה אייביג צוריק. ואי סלקא דעתך פרעגט די גמרא ליתא לתקנת אושא, אויב די תקנה, תקנת אושא איז נישט אמת, וועלכע תקנה? אז אויב א פרוי פארקויפט איר נכסי מלוג בחיי בעלה, און זי שטארבט בחיי בעלה גייט עס גייט עס גייט עס גייט עס נישט צו די מאן, גייט עס, meaning ס'גייט נישט צו די לוקח ס'גייט צו די מאן, אמאי ירשנה בעלה, תזבין כתובתה לגמרי. זאגט די גמרא ס'קען דא זיין אז זי קען מאכן א deal מיט א צווייטן, זי קען צוגיין צו א צווייטן און זאגן הער מיך אויס, איך פארקויף דיך, מ'זאגט דא, וואס זענען די factors? די factors איז אזוי, ס'קען זיין זי גייט שטארבן ערשט, אויב זי שטארבט ערשט איז בכלל נישט דא קיין כתובה. right meaning אזוי, דו בענקסט אויף דעם אז די מענטש, דער מענטש וואס קויפט עס, וואס זענען די factors דארף ארייננעמען אין account? זייער שלום בית, די עידזש, די עידזש פון די מאן, די עידזש פון די פרוי, די אלע situations, right? פארוואס? ווייל אויב די פרוי שטארבט ערשט נישטא קיין כתובה. יא, די כתובה איז דאך נאר אויב די מאן שטארבט ערשט, פארוואס נישטא קיין כתובה אויב די פרוי שטארבט ערשט? אויב די פרוי קען פארקויפן איר כתובה פאר א צווייטן, און ווען זי שטארבט זאל עס גיין פאר יענעם, איז דעמאלטס יא דא א כתובה אפילו זי שטארבט נישט. אלא מאי, נישט דא קיין, איז אלא מאי די משנה, די משנה ווייסט שוין פון תקנת אושא. די משנה ווייסט שוין אז א פרוי וואס פארקויפט, אז א פרוי וואס פארקויפט זאכן וואס באלאנגען פאר איר בשעת זי איז חתונה געהאט, ווען זי שטארבט גייט עס צו די מאן. יא? גוטע ראיה? יעצט למעשה וואס די גמרא ענטפערט איז, מ'דארף פשוט פארשטיין א technical חילוק צווישן, אז ס'איז דא, עס איז דא נכסי מלוג וואס דאס האבן אונז גערעדט ביז יעצט, נכסי מלוג מיינט אז די נכסים וואס א פרוי ברענגט אריין, איר properties וואס זי own ט, באלאנגט ווייטער פאר איר, אבער די מאן עסט די profit, אזוי האבן מיר נעכטן געשמועסט. ס'איז דא א אנדערע form פון אריינברענגען זאכן צו די חתונה, דאס מיינט אז א פרוי קען אריינברענגן ביי איר חתונה whatever זי ברענגט אריין, און זי זאגט פאר בית דין פארדעם אז זי וויל בית דין זאל evaluate ן די value פון דעם, און לאמיר זאגן מען evaluate אלע זאכן וואס זי ברענגט אריין איז 20 טויזנט דאלער, איז נאכדעם אלעס באלאנגט פאר די מאן, אבער די deal איז אז ווען זי שטארבט, אדער ווען ווען ער שטארבט, דארפן די יורשים, א חלק פון די כתובה איז מען דארף איר געבן די 20 טויזנט דאלער, דאס איז נישט קיין חלק פון די כתובה, נישט קיין חלק פון גארנישט, basically וואס זי ברענגט אריין נעמט זי ארויס. ס'איז אביסל, איך מיין, יעדע, בעצם א כתובה איז א prenup, meaning יעדע arrangement וואס מ'מאכט, אבער ס'איז, די point איז אז whatever איך לייג אריין נעם איך ארויס, די market קען ארויפגיין, די market קען אראפגיין, ס'נישט קיין נפקא מינה, ס'קען ווערן, ס'קען קאלער ווערן, ס'גייט מיך נישט אן, איך באקום וואס איך ברענג אריין נעם איך ארויס, יעצט דאס זיכער באלאנגט פאר די מאן די גאנצע צייט, יא ווען דאס איז די idea, אויב ס'גייט ארויף, אויב איך באקום די loss און די gain איז דאך א indication אז איך own עס נאך, אויב איך אויב איך suffer נישט די loss און איך gain נישט די gain מיינט עס אז די מאן own ט עס אינגאנצן נאר ער האט א שעבוד, וועגן דעם עס הייסט נכסי צאן ברזל, ס'איז אייזערנע צאן, כאילו ס'איז נכסים וואס מ'ברענגט וואס זענען אייזן וואס ווערט נישט אויסגעריבן, ס'ווערט נישט affected ביי גארנישט, איז די די כתובה סוף כל סוף די כתובה איז דאס איז די שעבוד פון די כתובה. דאס איז א חלק פון די כתובה, די נכסי צאן ברזל. און ממילא זאגט די גמרא וואס האט נכסי מלוג מיט נכסי צאן ברזל א שייכות? נכסי מלוג, ס'קען זיין ס'איז נישט דא תקנת אושא. ס'קען זיין בעצם ווען א פרוי פארקויפט עפעס בחיי בעלה איז עס יא חל און ס'גייט יא צו די לוקח, אבער דאס איז נאר נכסי מלוג. נכסי צאן ברזל וואס דאס באלאנגט פאר די מאן אינגאנצן, ס'באלאנגט נישט פאר די פרוי, די מאן דארף סך הכל צאלן פאר די פרוי נאכדעם, דאס קען א פרוי זיכער נישט פארקויפן. און ממילא די כתובה וואס מ'רעדט פון און די שעבודים פון די כתובה, דאס איז בגדר פון נכסי צאן ברזל, און וועגן דעם האסטו נישט קיין שום ראיה פון תקנת אושא. דאס זאגט די גמרא, אמר אביי, אם אמרו בנכסי מלוג אמרו בנכסי צאן ברזל, וואס האט א שייכות איינס מיטן צווייטן? על כל פנים, דאס איז געווען די שאלה פון נעכטן, און איך ווייס נישט אויב מ'גייט אפילו צוריק קומען דערצו. דאס איז געווען די שאלה פון קינוי פירות כקינוי הגוף, קינוי פירות לאו כקינוי הגוף, אונז האבן געזען בעצם די הלכה איז קינוי פירות לאו כקינוי הגוף, דאס מיינט אז ווען עס דא א צוויי שותפים איינער own ט די פירות און איינער האט די גוף, דער וואס פארקויפט די גוף, דער וואס own ט די גוף קען עס פארקויפן און ס'וועט חל זיין די מכר, און whenever די די בעל הפירות גייט relinquish ן זיין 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 זיינע פירות, גייט automatically די פירות גיין צו די לוקח, נישט קיין חילוק צו די middleman לעבט אדער לעבט נישט, די קנין הגוף וואס ער האט פארקויפט איז שטארק גענוג אז דאס זאל קענען מאכן די transfer. די סיבה פארוואס ביי א פרוי, א חתונה געהאטע פרוי, גייט עס נישט ארבעטן, איז ווייל ס'איז דא א תקנת אושא. די תקנה איז אז אפילו די הלכה איז קינוי פירות לאו כקינוי הגוף, ווען א מאן און די ווייב, דארט איז דא א אנדערע situation, א פרוי האט נישט קיין כח צו פארקויפן איר נכסי מלוג בחיי בעלה. Meaning זי קען עס פארקויפן און אויב די מאן שטארבט גייט עס ארבעטן, אבער אויב זי שטארבט גייט automatically אלעס גיין צו די מאן און די לוקח באקומט גארנישט. דאס איז א תמצית פון די נעכטנדיגע סוגיא, גייען מיר אריין אין די נייע סוגיא וואס מען האט יעצט introduced און דאס איז טובת הנאה. טובת הנאה מיינט ווען אונז evaluate ן נישט די זאך אליין, מען evaluate וויפיל מענטשען וואלטן עס געוואלט אפקויפן פאר. יעצט אמר אביי טובת הנאה הואיל ואתא לידן, היות מען רעדט פון די נושא נימא בה מילתא לאמיר רעדן דערפון עפעס א געוויסע זאך. אז וואס? טובת הנאה לאשה הוה. די טובת הנאה באלאנגט פאר די פרוי. Meaning, די טובת הנאה, אונז האבן זיך יעצט געשמועסט אז די, ס'איז דא א value אין א כתובה וואס איז נישט די 5000 דאלער. ס'איז די טובת הנאה וויפיל א מענטש וואלט געוואלט קויפן די כתובה פאר, נעמען ארייננעמען אלע factors. לאמיר זאגן א כתובה פון 5000 דאלער גייסטו צו א א 30 יעריגע פרוי, לאמיר זאגן איז ווערט 500 דאלער. בוא נגיד, יא? ווייל אזויפיל factors. יא, ס'איז דא, לאמיר זאגן 500 דאלער. איז די 500 דאלער, אויב די פרוי גייט און זי פארקויפט איר כתובה פאר 500 דאלער, ווער באקומט די, ווער באקומט די 500 דאלער? יעצט בעצם די מאן באקומט יעדע, אלע profit וואס א פרוי מאכט. אבער די געלט פון טובת הנאה, זאגט אביי, דאס גייט צו די פרוי, די געלט פון טובת הנאה פון די כתובה גייט צו די פרוי, פארוואס? זאגט ער, ווייל אויב נישט, איז דארפן די עדים זוממין גארנישט צאלן. ווייל וואס איז דא געשטאנען? וואס דארפן די עדים זוממין? די עדים זוממין דארפן צאלן פאר די פרוי די געלט וואס זיי האבן איר געוואלט מפסיד זיין. וואס איז די געלט? זאגט די גמרא, נישט די גאנצע 5000 דאלער, די 500 דאלער. איז די 500 דאלער אויב זיי וואלט געגאנגען צו די מאן האבן זיי איר גארנישט געוואלט מפסיד זיין. זאגט די גמרא, טובת הנאה לאשה, פארוואס? דאי סלקא דעתך לבעלה הוה לימרה לעדים מאי הפסדינך, אי הוה מזמנת לה לטובת הנאה בעלה הוה שקיל מינך. אויב דו וואלסט פארקויפט דיין כתובה טובת הנאה, דו וואלסט געמאכט 500 דאלער וואלט דאס מאן גענומען, קומט אויס איך האב דיך גארנישט דערלייגט. סתם אזוי דו האסט קיינמאל נישט פארקויפט. פארוואס נישט? וואס האט זי פון פארקויפן? זי מאכט 500 דאלער. זי מאכט נישט. פארוואס נישט? די מאן מאכט. טאמער גייט עס נישט איר. ניין, ווייל דעמאלטס די מאן קען פארקויפן די טובת הנאה. ס'איז דא א value אין די כתובה, ווייל ס'איז דא דא א שעבוד פון 500 דאלער וואס איינער האט זיך אונטערגענומען, וואס ער גייט דארפן צאלן, מער ווי fifty fifty, יא? סיי אויב זי גט זיך, סיי אויב ער גט איר, סיי אויב ער שטארבט, ס'איז דא א גרויסע chance אז דא גייט ארויסקומען א כתובה, אז ער גייט דא דארפן צאלן, און דאס איז value, דאס קען מען פארקויפן. Right, אבער טאמער קריגט זי עס קיינמאל נישט, פארוואס זאל זי עס גיין פארקויפן? אין הכי נמי. זאגט די גמרא, ניין, די גמרא ענטפערט נישט דאס. ניין, רווחא ביתא מיינט עפעס אנדערש. אמר רבי שלמן, ס'איז נישט קיין ראיה. אז וואס? משום דאיכא רווחא ביתא, דאס מיינט אז אפילו די מאן באקומט עס, איז די פרוי, איז למעשה דא אריינגעקומען נאך אפאר הונדערט דאלער אין שטוב. און וואס? וואס האסטו געזאגט? אז דאס מיינט רווחא ביתא. אז וואס? אז אפילו אויב. They're making more money now. אה, יא, איך האב נישט געכאפט, איך האב נישט געכאפט אז דאס, איך האב נישט געכאפט דאס האסטו געמיינט, I'm sorry. איך האב נישט געכאפט דאס האסטו געמיינט. אבער על כל פנים, איז דא, איז, איז ממילא, איז דערלייגט די פרוי יא געלט, meaning, סוף כל סוף א געוויסע רווח איז אפילו אויב ס'גייט צו די מאן. אמר רבא הלכתא טובת הנאה לאשה, ואין הבעל אוכל פירות. פיין, מאי טעמא? פירי תקנו לה רבנן, פירי דפירי לא תקנו לה רבנן. אה, זי, ער טענה'ט א אנדערע סיבה, פשוט אלס די תקנה אז א מאן עסט פירות פון די פרוי, פון די פרוי'ס נכסים, דאס איז נאר די פירות. אבער די פירות פון די פירות, אויב די פרוי פארקויפט די פירות, דאס איז שוין, דאס איז נאך א step אוועק, און ממילא דאס איז קיינמאל נישט געווען א תקנה. דא איז די די טובת הנאה איז פירי פירי, ממילא איז גייט נישט צו די מאן. כי אתא רב פפא ורב הונא בריה דרב שימי בי רב, זענען געקומען פון בית מדרש, אמרי תנינא לתקנת אשה, און זיי האבן געטראפן א משנה וואס support תקנת אשה, יא אונז האבן דאך געשמועסט תקנת אשה שטייט נישט אין די משנה, so יעצט מען טרעפט א משנה, ס'איז א exciting זאך, מען טרעפט א משנה וואס זאגט שוין תקנת אשה. יעצט די פריערדיגע משנה האבן אונז established שטייט נישט תקנת אשה, ווייל די פריערדיגע משנה וואס אונז האבן געוואלט ברענגען וועגן די עדים זוממין האבן אונז געזאגט אז נישט קיין חילוק, אז מען קען נישט צושטעלן נכסי צאן ברזל צו נכסי מלוג, און ממילא יענע משנה איז נישט תקנת אשה, אבער די משנה יא. וואס איז דאס אונזער משנה? העבד והאשה פגיעתם רעה, איינער וואס וואס איז מזיק א פרוי אדער א עבד פגיעתם רעה, ס'איז א שלעכטע, מ'זאל נישט אריין bump ן אין זיי, פארוואס? ווייל החובל בהן חייב ואין מי שחובלו באחרים פטורים, ווייל זיי זענען פטור ווייל זיי האבן נישט קיין געלט, אבער דער וואס bump ט אריין אין זיי, דער וואס איז מזיק זיי דארף יא צאלן, זאגט ער וואס הייסט זיי האבן נישט קיין געלט? פארוואס האט א פרוי נישט קיין געלט? אי סלקא דעתך ליתא לתקנת אשה, אויב דו האלטסט אז די משנה ווייסט נאך נישט פון תקנת אשה, תזבין נכסי מלוג ותיתן לו. זאל מען force ן די פרוי צו פארקויפן איר כתובה, די פרוי האט נאכאמאל, וואס איז געווען די מעשה? איינער איז געגאנגען און ער האט, א פרוי איז געגאנגען, א פרוי איז געקומען און זי האט אריינגע bump ט אין די קאר און געגאנגען אין לעיקוואד אסאך, זי גייט אין די קאר און זי smash ט אפ די mirror, יא, יעצט קומט מען צו די, מען נעמט די פרוי אין דין תורה, און די פרוי זאגט, איך האב נישט קיין געלט, איך האב נישט גארנישט, מיין מאן own ט אלעס. זאגט מיר איך פארשטיי נישט, דו האסט א כתובה? לאמיר זאגן דו האסט טאקע נישט דאס, א כתובה האסט דאך יא, פארקויף די כתובה, און אה ניין נישט פארקויף די כתובה, I'm sorry, מען זאגט דאס איז די נעקסטע step אין די גמרא, פארקויף די נכסי מלוג, פארקויף מיך דיין נכסי מלוג, וואס דו own סט דיך א קנין הגוף, און בסדר איך האב patience צו ווארטן ביז דיין מאן שטארבט, איז בסדר איך בין גוט, so געב מיך דיין נכסי מלוג און און ס'איז גוט, אלא מאי מען זאגט דאס נישט, איז פשט, ווייל זי קען נישט פארקויפן די נכסי מלוג, ווייל חזל האבן מתקן געווען אז מען קען שוין נישט פארקויפן נכסי מלוג, ולא פרעגט די גמרא ולטעמיך נמי נהי נמי דאיתא לתקנת אושא ולמצי מזבנה לגמרי, זאגט די גמרא תזבין לנכסי מלוג בטובת הנאה ותיתן ליה, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, נו פיין לויט דיך אז מען קען נישט, איז מען קען נישט פארקויפן די עצם נכסי מלוג, אבער דו קענסט פארקויפן די טובת הנאה פון די נכסי מלוג, דו קענסט פארקויפן די נכסי מלוג על הצד אז די מאן גייט שטארבן קודם. איז אין הכי נמי ס'גייט טאקע נישט זיין די full value פון פון די לאמיר זאגן די property איז ווערט 100,000 דאלער און ס'דארף פארקויפן פאר פאר 50 ווייל סוף כל סוף אויב יא ס'איז fifty fifty לאמיר זאגן ווער ס'שטארבט קודם און ממילא אבער די 50 איז יא דא איז די 50 זאל מען נישט קענען צווינגען אלא מאי פארוואס זאגט מען דאס נישט און דאס קען מען טון נישט אין תוצ ח אויך אפילו איז דא תקנות אושא איי פארוואס זאגט מען נישט ווייל זי האט נישט קיין property פון 100,000 דאלער נו אויב אזוי האסטו נישט קיין ראיה אינגאנצן האסט נישט קיין ראיה אויף גארנישט אלא דלית לך רמ דלית ליה זאגט די גמרא פיין, no problem, האסט טאקע נישט קיין ראיה, יעצט האב איך א שאלה אויף אונזער משנה, ותזבין כתובתה בטובת הנאה ותיתן ליה, זאל מען פארקויפן די כתובה? יעדע פרוי האט א כתובה, איז די כתובה, וואס לאמיר זאגן יעדע פרוי'ס כתובה איז 5000 דאלער, זאל מען קענען פארקויפן די כתובה פאר א damage, א mirror, וויפיל קאסט צו fix ן א mirror? 1000 דאלער, קען מען פארקויפן א א טובת הנאה פון א כתובה? פארוואס צווינגט מען נישט? אונזער משנה זאגט א פרוי האט נישט קיין געלט, פארוואס האט א פרוי נישט קיין געלט? א פרוי האט א טובת הנאה פון כתובה. זאגט די גמרא, הא מני ר' מאיר היא דאמר אסור לאדם שישהה את אשתו אפילו שעה אחת, בלא כתובה. אה, למעשה ווען זי פארקויפט די כתובה האט זי שוין נישט קיין כתובה, און מען טאר נישט וואוינען מיט א פרוי אן א כתובה. אה, ממילא קען מען נישט פארקויפן די כתובה. זאגט די גמרא, פארוואס טאר מען נישט וואוינען מיט א פרוי אן א כתובה? יעצט די ס'איז א געוואלדיגע תקנה, ס'איז א מורא'דיגע תקנה, וואס איז די תקנה פון דאס איז, יעצט היינט איז עס א שוואכע שיקול, אבער דעמאלטס איז אמאל געווען א שטארקע זאך, אז איך האב מורא, נישט איך האב מורא, חזל ווילן עס זאל נישט זיין גרינג צו גט'ן א פרוי, און א מאן וועט וויסן אז יעצט וועט ער דארפן צאלן אסאך געלט, וועט ער נישט גט'ן, שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה, און וועגן דעם גייט וועגן דעם טאר מען נישט, זאגט די גמרא די סיבה איז דא יעצט אויכעט, ווייל ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו ער דארף איר צאלן, צו דארף צאלן whoever זי האט פארקויפט די כתובה פאר, איך מיין ברענג מיך נישט דא ר' מאיר וואס זאגט אז מ'טאר נישט וואוינען מיט א פרוי אן א כתובה, ווייל דא די כתובה איז נאך אלץ דא, meaning די סיבה פון נישט צו גט'ן, זאגט די גמרא טעמא מאי אז מ'טאר נישט וואוינען מיט א פרוי אן א כתובה שלא תהא קלה בעיניו להוציאה, הכא לא מגרש לה, דא גייט ער איר אויך נישט גט'ן, דאי מגרש לה התם הנך דזבני, גבי לה כתובתה מיניה. דער מענטש וואס זי האט פארקויפט די כתובה מיט די mirror וואס זי האט דאס, ער גייט קומען און ער גייט נעמען די כתובה, ממילא גייט ער איר נישט גט'ן ווייל די זעלבע געלט וואס ער וואלט איר געדארפט צאלן גייט ער איר דארף צאלן, גייט ער צאלן פאר יענעם, ממילא איז דאס נישט קיין גוטע, איז דאס איז נישט קיין גוטע סיבה פארוואס מען זאל נישט דארפן געבן די כתובה, איז אויב אזוי טאקע פארוואס נישט, אויב אזוי פארוואס טאקע געבט מען נישט די, פארוואס צווינגט מען נישט די פרוי צו פארקויפן די כתובה, איז מובן ווייל מען קען נישט, אלא טובת הנאה מילי נינהו מילי לא משתעבדא. וואס איז טובת הנאה? טובת הנאה איז נישט די זאך אליין. טובת הנאה איז נישט פשט איך פארקויף דיך, ס'איז נישט די עצם, ס'איז דו פארקויפסט, מען פארקויפט די chances דא, מען פארקויפט נישט די כתובה. ס'איז נישט א, ס'איז נישט ממש א פארטיגע, ס'איז נישט כאילו איך פארקויף דיך די כתובה ממש. ס'איז אין מילה, מילה מיינט ווערטער, ס'איז א הסכם. פשט איז טובת הנאה מיינט איך פארקויף דיך די chance, אויף די chance, meaning ווען איך קען דיך פארקויפן די כתובה straight out, פיין דאס איז אפשר monetary value, אבער איך פארקויף דיך די chance אז אויב איז דאס, דאס דאס יענער דער שפיגל מענטש האט נישט קיין רעכט תובע צו זיין אזוי ווייט, אויב דו own סט עפעס קען ער דיך צווינגען זאלסט אים געבן וואס ער own ט, וואס דו own סט, אבער chances, עד כאן, ס'דא א גבול וויפיל מ'קען משוגע מאכן א מענטש. זאג מיר איך פארשטיי נישט. אלעמאל אוי, פארוואס נישט? מילא דמזדבנא בדינרא נינהו. סוף כל סוף די chances וואס דו רעדסט דא, איז א זאך וואס מענטשן פארקויפן פאר געלט. אויב מענטשן פארקויפן עס פאר געלט, זאל מען קענען צווינגען א מענטש עס צו פארקויפן. זאג מיר ניין, ס'איז דא א אנדערע סיבה וואס מ'קען נישט צווינגען א פרוי צו פארקויפן איר כתובה פאר די חוב, פאר די היזק וואס זי האט געמאכט, אלא משום דשמואל דאמר שמואל, המוכר שטר חוב לחבירו וחזר ומחלו מחול ואפילו יורש מוחל. איך האב א פראבלעם. די הלכה איז אז אויב איינער פארקויפט א חוב, לאמיר זאגן דו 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 האסט א חוב וואס דו האסט אויף א צווייטן, דו האסט א שטר חוב, שלמה איז דיך שולדיג 10,000 דאלער, so יעצט דו פארקויפסט מיך די די שטר, ממילא יעצט קען איך גיין צו שלומי נעמען די 10,000 דאלער. יא? יעצט, די הלכה איז אבער אז דו, דו קענסט גיין יעצט, דו קענסט מוחל זיין די חוב, און איך וועל בלייבן הענגען. אזוי איז די הלכה. יא. ווייל סוף כל סוף, שלומי איז מיך נישט שולדיג קיין פעני. ניין. ער איז מיך גארנישט שולדיג, יא? ווייל ער איז דיך שולדיג. יעצט דו קענסט מוחל זיין. פארוואס קענסטו נישט מוחל זיין? איך פארשטיי נישט ווי דער רב נתן דא. איך האב געקויפט, ווי קען דער רבי דער רב נתן? איין מינוט, וואס איז די מעשה? דו ביסט אים שולדיג, אים איך גארנישט שולדיג. ער האט מיך פארקויפט א ביזנעס, א 10,000 דאלערדיגע שטר פאר 5,000 דאלער. יא, אזוי האט ער מיך פארקויפט. יעצט, פיין, יעצט האב איך, וואס האב איך? איך האב א paper, פון די paper קען איך ארויסשלעפן פון דיך 10,000 דאלער. יא? דו ביסט מיך שולדיג עפעס? דו קענסט מיך נישט. ער קען עס מוחל זיין. אזוי איז די הלכה. זאגט בית דין, זאגט די גמרא, וועגן דעם זאגט מען נישט פאר א פרוי אז צו גיין פארקויפן די כתובה, דו ווייסט וואס גייט געשען. די פרוי האט געגעבן די כתובה פאר יענעם, נאכדעם די פרוי מוחל זיין די כתובה, גיי הענג דיך. וואס קען מען יעצט טון? meaning די פרוי, ס'איז דא א chance אז די פרוי האט יעצט דא אראפגעקלאפט די שפיגל פאר טויזנט דאלער. זי גייט, זי האט דיך געגעבן יעצט די כתובה. פיין, די כתובה איז 5,000 דאלער אבער די value לאמיר זאגן איז טויזנט דאלער, און ממילא וואס האט יעצט די פרוי יעצט געטון? זי האט מוחל געווען פאר איר מאן די כתובה, און לחיים טובים ולשלום זיי לאכן. זאגט גמרא וועגן דעם טוט מען עס נישט. יא דאמר שמואל, המוכר שטר לכל עורך דין מוחלין לו מוחל ואפילו יורש מוחל, נישט נאר די מענטש אליין אפילו די יורש קען מוחל זיין. על כל פנים זאגט גמרא איך פארשטיי נישט, ס'איז נישט גענוג א גוטע תירוץ, אמרת זביני זבין, פארקויף עס ותיתן ליה, זאל זי אים געבן, ער זאל זי אים געבן די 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 זאל זי אים פארקויפן די טובת הנאה, זי זאל אים געבן די געלט, זי זאל געבן פאר יענעם די געלט, ואי מחלא ליה, לגבי בעל תמחוי ליה. נאכאמאל, ס'איז א chance. אין ספק מוציא מידי וודאי. יא, meaning אזוי, דא דא זיכער געלט וואס זי קען דא באקומען. זי קען פארקויפן די כתובה פאר 500 דאלער, זי קען אפצאלן די חוב. צאל אפ די חוב. איי, ס'איז דא א סיכון אז זי גייט דא מוחל זיין? אדער יא אדער נישט. זאג מיר עס איז נישט אדער יא אדער נישט. אמרי כל לגבי בעל ודאי מחלא לה. און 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 ואפסדינהו לזביני בידיים לא הפסידינהו. לגבי איר מאן גייט זי זיכער מוחל זיין. און ממילא איז נישט קיין שאלה דא. עס איז סתם מאכן ליצנות. דו גייסט דא מפסיד זיין א מענטש בידיים, דאס איז נישט גערעכט. וכי תימא זביני ניהליה לההיא דחבלה ביה בטובת הנאה. קענסט דיך עס פארקויפן, וואס איז דיין פראבלעם? דו ווילסט עס נישט טון ווייל דו ווילסט נישט דערלייגן איינעם געלט. meaning איינער, דו ווילסט נישט גיין דא בעטן פון איינעם 500 דאלער, און נאכדעם גייט זי עס זיכער טון פאר די מאן, און ממילא דו ווילסט נישט דערלייגן יענעם. זאגט די גמרא, איך האב א בעסערע עצה, זי האט דאך צוקנאקט איינעם שפיגל, זאל זי גיין צו די שפיגל מענטש אליין, וואס זי האט אים אראפגענומען די שפיגל, און זאל אים זאגן, okay, איך געב דיך דא מיין כתובה טובת הנאה. און דאס האט א monetary value פון 500 דאלער, יעצט דו האסט גארנישט דערלייגט, ווייל דו האסט נישט געדארפט צאלן פאר דעם, און הכל ריווח. בסדר, ווייטער, לאמיר זאגן ס'איז קרוב לוודאי, אבער ס'איז בעסער ווי גארנישט. זאג מיר עס איז נישט בעסער ווי גארנישט ווייל דו מאכסט משוגע בית דין פאר גארנישט. זאג מיר היות מ'האט established די אי מוחל לגבי בעל, די זאג מיר אי לא מחל לגבי בעל כמפסיד. דהשתא נמי מידי לא מידי יהביה ליה. יא, ווייל למעשה האט גארנישט געדארפט צאלן פאר דעם, זאג מיר סוף סוף כל לגבי בעל ודאי מחלא. לאמיר establish ן אז יעדע זאך לגבי בעל איז זיכער דא א מחילה. און ותרחיב בדין ובכדי לא מטרחינן. מ'גייט דא משוגע מאכן בית דין פארקויפן א כתובה ארויף און אראפ, ס'איז נישט נוגע, מ'גייט עס נישט טון. זאגט די גמרא, אלא הא דתניא וכן אשה שחבלה בה בעלה לא הפסידה כתובתה, וויין. איז האבן געענדיגט מיט אונזער משנה. גיימיר צו די נעקסטע case. די מעשה איז אז אויב א פרוי איז מזיק איר מאן, איז קען מען נישט נעמען קיין געלט פון איר, נישט נאר אויב זי איז מזיק א צווייטן, אויב זי איז מזיק איר מאן, איז אויך נישט דא קיין געלט, זי פארלירט נישט די כתובה. זאגט די גמרא, פארוואס פארלירט איר נישט די כתובה? וואלט מען געדארפט at least די טובת הנאה, וכן אשה שחבלה בה בעלה לא הפסידה כתובתה אמאי תס, ווייל זי האט נישט קיין געלט. זאגט די גמרא, אמאי תזבנינהו ניהלה לכתובתה לבעלה בטובת הנאה, בהא חבלה, דאי מחלא לגבי בעלה ליכא פסידא. יא, meaning דא איז נישטא קיין שום הפסד, ווייל דא איז דא, זי האט זי האט זי האט אנגעזעצט איר מאן, און יעצט איז זאגט די גמרא וואס איז די פראבלעם? די מאן דארף גארנישט געבן, די מאן דארף גארנישט נעמען, קיינער פארקויפט נישט, ס'איז מען מאכט נישט משוגע בית דין, די מאן פארלירט נישט קיין געלט, און ס'איז מורא'דיג. זי קען צוריק צאלן איר מאן מיט דעם וואס זי פארקויפט איר מאן די טובת הנאה פון איר כתובה. זאגט מיר הא ודאי ר' מאיר דאמר אסור למשש איש אפילו שכב בלא כתובה. ווייל למעשה דא טאקע נישטא קיין כתובה, קיינער גייט נישט קומען בעטן פון די מאן געלט, ווייל ס'איז די מאן אליין, right? meaning וואס איז די מעשה דא? אז מ'זאגט אז מ'זאל פארקויפן די טובת הנאה פאר די מאן אליין פון די כתובה, די פרוי וואס האט מזיק געווען איר מאן, יא? דאס איז נישט דא. זאגט די גמרא דא איז טאקע, דא גייט גייט קיינער נישט קומען ארויסנעמען געלט פון די מאן, און ממילא איז נישטא קיין שום סיבה ער זאל איר נישט געבן. מען פארלירט די דאס, זאגט די גמרא ניין נאכאלץ נישט, טעמא מאי כדי שתהא קלה בעיניו להוציאה, הכא מגרש לה וגובה ליה בחבליה, וגובה ליה בחבליה מינה. איז זאגט די גמרא אז איין מינוט, הכא מגרש לה וגובה ליה בחבליה מינה, אי הכי השתא נמי מגרש לה וגובה ליה בחבליה מינה. דאס מיינט אז וואס וואס איז וואס וואס איז די פראבלעם וואס איז די פראבלעם איין מינוט וואס איז די פראבלעם איין מינוט איך בין אביסל confused וואס איז די פראבלעם די פראבלעם איז אז די מאן אז זי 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 האט פארקויפט די כתובה פאר איר מאן איז יעצט אה, זאגט מען אז ניין, כ'האב מורא, זייער פשוט, זאגט די גמרא כ'האב מורא אז ער גייט גט'ן, אז ער גייט גט'ן זיין ווייב, פארוואס גייט ער איר גט'ן? ווייל למעשה ער האט גארנישט צו פארלירן ווייל די כתובה, ווייל די כתובה איז anyway האט ער איר אפגע, ער האט אפגעקויפט די כתובה, זאגט די גמרא פיין, און וואס אויב ער האט נישט אפגעקויפט די כתובה איז ווייטער די זעלבע joke, קען ער איר גט'ן און ער גייט anyway באקומען די כתובה ווייל זי איז אים שולדיג געלט, וואס האסטו אויפגעטון ביי דאס נישט meaning די כתובה דא איז נישט קיין האלט האלט גארנישט צוריק ווייל אזוי ווי אזוי ווי פארדעם זאגסטו אז ער גייט און אז ס'גייט זיין גרינג צו גט'ן ווייל ער גייט נעמען די געלט anyway איז נו אפילו זי פארקויפט נישט די כתובה קענסטו קענסטו דאס טון. און ממילא אויב אזוי איז טאקע אין אזא case וואלט מען יא געדארפט קענען די פרוי זאל פארקויפן פאר איר מאן די טובת הנאה פון די כתובה ווייל אזוי דארפסט נישט מוטשענען בית דין, ס'נישט דא קיין פראבלעם פון לא תהיה קלה בעיניו להוציאה, ס'איז געוואלדיג. איז אויב אזוי ס'איז פארוואס זאגט די ברייתא אז אפילו א פרוי וואס זעצט אן איר מאן זאל נישט דארף זאל נישט דארפן פארלירן איר כתובה, לכאורה פארוואס זאל מען איר נישט מחייב זיין צו פארקויפן די טובת הנאה פון איר כתובה? זאגט די גמרא. כגון דנפיש כתובתה, זי האט א גרעסערע כתובה ווי די חוב, און היות זי האט א גרעסערע כתובה ווי די חוב איז די מאן איז אויב די אויב זי גייט פארקויפן די טובת הנאה טאקע גייט מען איר גט'ן, אויב זי גייט נישט פארקויפן די טובת הנאה גייט מען איר נישט גט'ן, משום דאי פרטה למפסד טובא. די שאלה איז ביז ווי מ'קען דא גיין. דא האלט מען שוין, מ'דארף שוין ענדיגן. ס'איז א שאד, מ'קען ענדיגן מיט די סוגיא. לאמיר לאמיר זען צו מ'קען יאגן נאך אביסל. זאגט די גמרא, ואי דנפישא כתובתה מכתובה דאורייתא, אויב זי האט א גרויסע כתובה, נוקמה אכתובה דאורייתא, ואידך תזבין ניהליה בחבליה, איז לאז די כתובה אויף די כתובה דאורייתא וואס דעמאלטס איז שוין נישט דא די פראבלעם פון לא תהיה קלה בעיניו להוציאה, דעמאלטס מעג מען וואוינען מיט די פרוי, און נאכדעם force די פרוי צו פארקויפן די כתובה פון די טובת הנאה פון די כתובה. זאגט די גמרא, כגון דלא נפישא כתובתה מכתובה דאורייתא, ס'איז נישט בעצם גרעסער פון די כתובה דאורייתא, דהוה חב ליה ארבעה זוזי, דמשום ארבעה זוזי לא מפסיד עשרים וחמישה. ס'איז נישט אז די כתובה איז גרעסער, ס'איז אז די חבלה איז קלענער פון די כתובה. דאס איז די ווארט. איין מינוט, אלא הא דתניא, כשם שלא תמכור והיא תחתיו כך לא תפסיד והוא תחתיו, ובזימנין דמשתכח לה דמפסידא והיכא, והיכא דמגן דנפישא כתובתה מכתובה דאורייתא. ניין מען דארף מען גייט דארפן אריינגיין אין נאך א סוגיא. פיין. איז לאמיר דא מ'גייט מארגן גייט מען צוריק גיין דריי פיר שורות. אבער על כל פנים, ווי האלט מען דא? וואס איז די קעש וואס גייט צוריק צו די מאן? יא, טאמער זי פארקויפט עס צו די מאן. די גמרא וויל וויסן פארוואס זאל א פרוי. נו, ענטפערט די גמרא, ניין, ווייל, no problem. און וואס גייסטו יעצט טון? גייסט זאגן אז מ'זאל עס נישט פארקויפן. און וואס גייט יעצט געשען? ער קען איר ווייטער היינט גט'ן, און ער קען היינט ארויסנעמען די כתובה פון איר. איז איר שולדיג טויזנט דאלער. I'm sorry, זי איז אים, גערעכט, אבער זי איז אים שולדיג די געלט. זי איז אים שולדיג די זעלבע געלט. ווייל זי האט אים אנגעזעצט און זי האט אים צובראכן זיין קאר. זי האט מזיק געווען פאר איר מאן. און די הלכה איז אז מען צווינגט, זאגט די גמרא אז פארוואס לכאורה זאל זי פארקויפן די כתובה טובת הנאה, זאגט די גמרא ניין ווייל לא תהיה קלה בעיניו להוציאה, זאגט די גמרא די הלכה איז די חוב גייט נישט אוועק, די חוב איז pending, די רגע וואס זי האט געלט קען מען עס אוועק נעמען פון איר, איז די רגע וואס ער צאלט איר די טויזנט דאלער פון די כתובה קען ער שוין צוריק נעמען, איז אויב אזוי איז נישט קיין נפקא מינה צו קלה בעיניו להוציאה אדער נישט, meaning אויב זי פארקויפט די כתובה אדער נישט, ענטפערט די גמרא אז די כתובה איז גרעסער ווי די damage, און דאס איז דארט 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 האט מען אן איין מארגן.